líder Partido Democrático Nudarmos Veterano Husi Municipio Hermera, Ernesto Dudu, Pohanoi Ngefating Atu Apuyantes Candidato Presidente Republika Mariano Asanami Sabino, Atu Respeta Malu Nefating No Unidadi Bamalu, Ihadoka Halok Violencia Durante Tempu Kampanya. Candidatura Asanami ba Presidente Republika merese ba jerasang fongne atau asumi kargo sefi estado no declara la tempona jerasang tuan sira continua sai leader. Bahau Amerika tu paten dei pa doben toma. Eta kamana peto demokrasi. Juventud demokrasi. Sene makidane respeta malu. Unidade. Sekar gohin kampanye hotin pile hedalan. Emaru waktu dah patok karik la bele. La bele tu dah suru. Tan ni mah pasal malu je tan. Kita demokrasi. Tolera bapa emah hutut tu. Tolera bapa partid hutut tu. Mai besi karik partid tu. Mau salam hadoi pa at baita. Kita si mohon lima wadi. Asanami ihan di komisioner rasik hateteng. Pobu maka tinggi sai sentru ba desenvolvimento. No sai nai. Pa orsamento jeral istaduniang. Eleição ou mãe empresta, então ou tem que usa para servir, filha, fale para povo. Povo mac hun, povo mac abut, povo mac nain, povo mac tem que sair centro para desenvolvimento, centro para orçamento, centro para programa de hoje. Lá vem, e o orçamento não é bem, mas lê não há, lê tem, vê se com eleição, vê, ato fácil, faz é orçamento. Fai ba nini grupo, fai ba nini ema, para tukar grupo sira, para nini manan fali lisao. Ia baukau Asanami mos promesa, sehari konselu amang nasaung objetivo atu fo konselu no kualia bizaung istadu no interese nasaung. Nunemos Sekretario Jeral Partido Demokratiku Antonio da Conceição Kalohang afirma kandidatura Asanami representa figura jarasang fuong no klandestin nebe involve ang mos iha luta kontra okupasaung Indonesia. Partido Hanoi deh kata Asanami maka figura yang paling tepat tambah nia representa juventud hototu. Representa mos organ hot da resistência clandestina ninian nebe hamahanani organização barbara mai bela rabi oportunidade atu mos bele atur de angkata luta ba ukun rasikan pertence ba ita hot pertence mos ba geração luta dorsi Usiglenu no bokau Natalina Martins VIP TV